Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фылдӕр кӕнынц ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Дзауы поселочы Леуахи сӕрты хидарӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Фидӕны квалификацион специалисттӕ, журналистикӕйы факультет ахуырмӕ хоны абитуриентты. Йӕ зонадон куыстытӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Зынгӕ зонадон архайӕг Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат Цыхуырбаты Замирӕйыл абон сыххӕст уыдаид 85 азы. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд хид эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис сӕрды кӕронмӕ. Дзауы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ныртӕккӕ куыст цӕуы Леуахийы сӕрты хиды арӕзтадыл. Районы ма цы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон бынаты федта науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕ. Дзауы районон центр кӕны рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр фӕстаг рӕстӕджы ӕмарӕзт ӕрцыд бирӕ рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг объекттӕ. Рӕстӕгыл сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайд цӕуынц поселочы уынгтӕ. Ныртӕккӕ ӕмарӕзт цӕуы цалдӕр объекты, уыдоны хсӕн стыр Леуахийы сӕрты хид. Уый куы сырӕза, уӕд баиу кӕндзӕн Дзауы поселочы центр галиу фарсимӕ ӕмӕ уӕд афтӕ нал тыхсдзысты Бузалайы хъӕуы цӕрджытӕ. Поселокӕй иннӕ фарсмӕ ис ахизӕн ӕндӕр хидыл дӕр, фӕлӕ ууылты цӕуын хъӕуы бирӕ фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ фӕтыхсынц. Ацы ног хидарӕзт куы рцӕуы, уӕд фӕндаг бӕрӕг фӕцыбырдӕр уыдзӕн, ӕмӕ галиу фарс цы фараст хъӕуы ис, уыдон цӕрджытӕн бирӕ фенцондӕр уыдзӕн. Фӕстаг рӕстӕджы тынг бирӕ арӕзтӕдтӕ цӕуы, тынг бирӕ ивындзинӕдтӕ цӕуы нӕ районы, Дзауы районы. Ӕмӕ ахсджиагыл дӕр ӕз нымайын мӕнӕ ацы хиды арӕзт. Кӕдфӕнды дӕр ам иу къахын хиды димӕ-иу уалдзӕгы дон куы раивылди, уӕд-иу ӕй аппӕрста. Фӕлӕ абон арӕзтад цӕуы бындурон ӕгъдауӕй ӕмӕ дзы арӕзт цӕуы стыр хид. Стыр бузныг зӕгъын ӕз нӕ районы хицауадӕн, стыр бузныг зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, кӕцы адӕммӕ ӕркастис ӕмӕ фараст хъӕуы Хамалийӕ пайда кӕнджысты ацы хидӕй. Ӕмӕ районы та поселокӕн галиуырдыгӕй фарс чи цӕры, уыцы хъӕубӕстӕ. Ныртӕккӕ ам цы стыр арӕзтад цӕуы, уый у бынӕттон администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Фӕстаг рӕстӕджы мӕгуырау боныгъӕдтӕ кӕд аразджыты бахъыгдардтой, уӕддӕр уыдон кусынц улӕфтыты бонты дӕр, цӕмӕй куыст ма ныффӕстиат уа. Мӕнӕ схид дӕр, сӕгдӕр. Мӕнӕ сымах куыд загътат, уӕртӕ фалейы схид, иу хид, кусы фарсмӕ Маджис фараст хъӕуы. Маджис адаг иу хид. Кӕсы хид лӕсӕ дӕр у аварийный состояние дагисмӕ, уый дӕр аразын хъӕуджынис. Мӕ кӕсы хид аразӕм махы. Хаусы хид уый тыххӕй аразӕм махмӕ. Уыцы кӕсы фараст хъӕумдӕсӕрӕн чадӕм. Уыдон сӕмбӕлдӕн почти 2 километры. Кӕмбӕлдӕн, чемӕн допустим, ршӕуй мӕнӕ интернетом башаю или центрмӕ рашаю кусы остановкам рашаю. Уый тыххӕй мах нӕхицӕн сывӕрдтам уыцы хӕс, цӕмӕй адӕмӕн сӕ условиятӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Техника сты махӕн нӕ группа техника, нӕ группа кустӕр сты махӕн нӕ группа кусджытӕ, фӕлӕ ма ноджы мах фӕхуыдтам, договортӕ скодтам фӕрсырдыгӕй, цӕмӕй нӕм ӕрбацӕуой специалисттӕ, мӕн именно ацы хид аразы мӕ хид простой сдӕр нӕу. Кӕд сӕ боныгъӕд самона, уӕд Стыр Леуахийы сӕрты хид арӕзт фӕуыдзӕн ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы сӕрды кӕронмӕ. Районы цы бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоны хсӕн хъӕуы рахицӕн кӕнын хосгӕнӕн дон Суары алыварс хӕрзарӕзт кӕй ӕрцыд, уый. Ацы донӕн хосгӕнӕн миниуджытӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ ардӕм ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Хъыгагӕн, зӕххынкъуысты фӕстӕ Суары алыварс бӕстон ӕфснайӕн куыст никуы уыд ӕмӕ уыд ӕвзӕр уавӕры. Администрацийы кусджытӕ сфӕнд кодтой ацы хъуыддаг сраст кӕнын. Ӕрмӕст Суары алыварс нӕ бафснайдтой, фӕлӕ ма дзы сарӕзтой улӕфӕн зона дӕр. Ныссагътой дзы бӕрз бӕлӕстӕ ӕмӕ йӕ сыхгӕдтой кауӕй. Ацы хъуыддӕгтӕ уынынц ӕмӕ сын аргъ кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Одамӕн тынг охъос фӕуджени, суӕддӕр ӕм нӕуи дӕр сӕдӕсты, фӕлӕ ерын сауджысты сӕ сывӕллӕттӕ дӕр иу рокӕнджысты, сӕ худ дон соры дон нуазджысты, сортӕй тосын къезрогӕнӕн уымӕ хӕлдӕр-иу сӕхи ирхӕфсысты сӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Олырдӕм кока сотат сыгъдӕг уӕлдӕф, иуылдӕр зол словицо кодта йӕ уӕлдӕфӕй мӕ йӕ суӕрттӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ерысы рӕсугъд пистоджы уавӕры сты. Дзауы суары доны алыварс цы куыстытӕ цӕуы, уыдон ӕххӕст кӕнынц администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Суар цӕуы дыууӕ кранӕй. Уыдоны фарсмӕ рӕхджы сӕвӕрдзысты бандӕттӕ ӕмӕ фынгтӕ, цӕмӕй ардӕм чи ӕрбацӕуы, уыдон сӕ фӕллад дӕр ӕруадзой. Мӕнӕ насрон Денис бадӕнтӕ, навестӕ бандӕттимӕ. Адӕймаг куы рбацӕуа, уӕд хъуамӕ бацӕуа дон райста, ӕрбадти бандоныл мӕ улӕфыд чи чашкӕ хъазын, домнӕ хъазын, шахматтӕ хъазын. Сывӕллӕттимӕ куы рбацӕуой, дедушкатӕ или бабушкатӕ, уӕд уыдонӕн туртӕ аразӕм усыран, къачелятӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр усы фадӕттӕ уа, мӕ сӕхи ирхӕфсой. Ма фӕстӕмӕ усы бынатмӕ кӕнӕм, цӕмӕй адӕм ссӕуой мӕ улӕфой. Хай куыд мӕнӕ курортная зона, улӕфӕн бынат уыдзӕнис афтӕ. Уымӕй дарддӕр ма администрацийы кусджытӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынц цӕрджыты хъӕстытӕ ӕмӕ фарстытӕм. Уыдонӕй сӕ иу уыд, зӕгъгӕ, поселокы нӕй автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн сӕрмагонд ӕхгӕд бынат. Цыбыр рӕстӕгмӕ уыцы бынат дӕр арӕзт ӕрцыд. Ӕмӕ ныр адӕмӕн бӕрцӕй фенцондӕр уыдзӕн къӕвда боны автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Тедеты Роза Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Майы кӕрон президент Тыбылты Леонид фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбоны уыд Знауыры районы. Бехъмары скъолайы ахуырдзаутимӕ ныхас кӕнгӕйӕ уыдон президентӕн загътой, сӕ музыкалон центр кӕй фехӕлд ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ кӕй фӕзын ацы бӕрӕгбонмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнын. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын баныфс ӕвӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ацы фарс скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ абон президенты протоколы управленийы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан Президенты номӕй Бехъмары скъолайӕн балӕвар кодта музыкалон центр. Уый ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй фехъусын кодта, зӕгъгӕ, президент Знауыры районы адӕмӕн ныфс цӕмӕй бавӕрдта, уыдон ӕввахс рӕстӕджы фадатмӕ гӕсгӕ ӕскъуыддзаг кӕй цӕудзысты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕнувыдӕй архайдта ӕмӕ лӕггад кодта нӕ бӕстӕйы зонады размӕцыдӕн. Зӕгъӕн ис, нӕ интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу Цыхуырбаты Замирӕйӕ. Зынгӕ ахуыргондыл абон цы хӕст уыдаид 85 азы, ӕмӕ уый нысанӕн зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Ардӕм ӕрбацыдысты ӕрмӕст йӕ коллегӕтӕ нӕ, фӕлӕ йе ввахс адӕм дӕр. Конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Ирон зонадон интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иу уыдис Цыхуырбаты Замирӕ. Уымӕн йӕ фидӕны дӕсныйад равзарыны сӕйраг мидис уыд райгуырӕн зӕхмӕ йӕ ӕгӕрон уарзт. Хуссар Ирыстоны педагогон институт каст фӕуыны фӕстӕ Цыхуырбаты Замирӕ райста филологы дӕсныйад ӕмӕ ахуыр адарддӕр кодта аспирантурӕйы. Дыууын цыппар азыдӕй та кусын райдыдта зонад-иртасӕн институты. Йӕ сӕйраг зонадон куыст у Хуссар Ирыстоны топоними ӕмӕ ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Замирӕйы чызг дохтыр Хъороты Заринӕ ӕрымысыд, йӕ мад ӕртӕ азы кӕй архайдта, цӕмӕй Гуырдзыстоны зонӕдты академийы нымад ӕрцӕуа уымӕн йӕ куыст ирон топонимты тыххӕй. Тбилисы ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдтой ацы хъуыддагмӕ бауадзыныл, уымӕн ӕмӕ чиныджы бӕлвырдӕй ӕвдыст цыд, ирон адӕм рагзамантӕй фӕстӕмӕ кӕй цӕрынц сӕ фыдӕлты зӕххыл. Кӕд ӕмӕ-иу ацы ахуыргонд дӕргъвӕтин рӕстӕджыты уыдис экспедициты, уӕддӕр хӕрзӕгъдауӕй схъомыл кодта ӕмӕ хорз ахуырад радта йӕ чызгӕн. Мама, она была очень любящим человеком. Вот вообще вот вся вот ее душа, ее сущность, она была наполнена любовью, причем любовью, вот я еще раз повторяю, любовью к родине, любовью к семье, любовь, она была вообще идеальной матерью, вот просто идеальной. Она вот подарила мне столько любви, столько вот тепла, столько нежности, столько внимания. И я даже считаю, что вот то, что она вот столько в меня вложила в плане образования, в плане просвещения на самом деле, это, может, даже несколько помешало ей в научной деятельности. То есть я, вот, вот я считаю, что она, мама, добилась намного большего вот, в научной творческой деятельности, если бы вот меньше времени, наверное, мне уделяла. Но для нее это все было настолько гармонично. Да? Абоны конференцийы ӕрӕмбырд кодта ӕрмӕст коллегӕты нӕ, кӕцытимӕ Замирӕ куыста бирӕ азты дӕргъы, фӕлӕ ӕппӕт йе ввахс адӕмы дӕр. Уыдонӕй зыдтой, куыд раст ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаджы, йӕ хъуыддаджы профессионалы, кӕцы ӕнувыдӕй архайдта ӕмӕ лӕггад кодта нӕ бӕстӕйы зонады размӕцыдӕн. Все ее работы очень доскональны, все ее работы очень интересны, и все работы написаны душой. Ну, она оставила прекрасные карточки. топонимические карточки. И все время переживала. И она плакала, когда шла война. Что будет с ее карточками? Я ее успокаиваю. Слушай, я-то все время думаю, что будет с моими детьми, а ты плачешь из-за карточек. Вот она так переживала. А это, говорит, мои карточки. Это мои дети. Цхуырбаты Замирӕйы тыххӕй адӕймаг куы дзура, уӕд хъуамӕ арф ныхъхъуыды кӕна. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕ, ахӕм зонадон кусджытӕ ӕмӕ ахӕм ӕмгӕрттӕ абоны бон тынг стӕм сты. Уый ӕппӕт цыдӕриддӕр цардимӕ йын бантысти цӕрыны, хӕуымӕ архайдта хорз саразын ялварс адӕмы диаудонӕн. Ӕрмӕстдӕр нӕ барста гӕды ныхас ӕмӕ нӕ барста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕуаг ахастытӕ. Кӕстӕртӕм дӕр, боны фӕстагмӕ хицӕнтӕм дӕр ма афтӕ дарддӕр. Уый иумийагӕй куыд адӕймаг афтӕ, фӕлӕ куыд зонадон кусӕг, хафтӕн мӕм афтӕ кӕсы, мӕ йын хацыран Хуссар Ирыстоны дӕр, мӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр йе фарсмӕ кӕй ӕрывӕрон, ахӕм дзы нӕ уыдис. Ацы ахуыргонды зонадон архайды гуырахстджындӕр куыстыты нымӕцы ис ирон мыггагон нӕмтты хыгъдтӕ, кӕцыты раивд ӕрцыдысты гуырдзиаг мыггӕгты фӕдыздӕхтытимӕ. Цыхуырбаты Замирайы зонадон бынтӕн цыргъ скодтой сӕ раныхӕсты йӕ къалигатӕ. Рухсдӕр ӕмӕ газдӕр куы ахицӕн кодтой уыди ахӕм рӕстӕг, уӕд куыстой ӕмбарынгӕнӕн зӕрдуаты дыккаг томыл ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, ӕз ӕй уыдтон уыцы уазал зымӕджы. Мӕ ссыди куыстмӕ йӕхи стыхта пъалтойӕ, пледӕй, ӕндӕр йӕ скодта мӕ иу афтӕмӕй бадти мӕ куыста, иу хатт ын загътон, зӕгъын, хӕдзар ма сом бакус, фӕлӕ мӕ картотекӕ дам ам ис, мӕ дам мын йӕ рахӕц-бахӕц кӕнын ӕнцон нӕу, ӕмӕ-иу ардӕм ссыди кусынмӕ уыцы уазалты, ӕмӕ-иу гыццыл термосы мидӕг чай кӕнӕ кофе схаста ӕмӕ афтӕмӕй хъуыддаг кӕронмӕ акодта уӕддӕр ӕмӕ дыккаг дон дӕр рацыдис 2010 азы. Зонадон куыстытӕй дарддӕр ма Цыхуырбаты Замира студенттӕн кастис ономастикӕйы лекциты курс. Абоны зонадон конференци ноджыдӕр иу хатт сбӕлвырд кодта, ахӕм ахуыргӕндты ном кӕддӕриддӕр кӕй нымайдзысты куыд зонадон ӕхсӕнад, афтӕ адӕм дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Сӕ архайды руаджы не мбӕстӕгтӕ исынц ӕнӕкъуылымпыйӕ информаци. Журналистты куыст кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр нӕ фӕсивӕдӕй бирӕты фӕнды сӕ равзаргӕ профессийыл кусын. Ацы хъуыддагӕн сын стыр ахъаз у нӕ паддзахадон университеты журналистикӕйы факультет. Студенттӕ ам ахуыргӕнгӕйӕ райсынц ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй сӕ архайд адарддӕр кӕнынц массон информацийы фӕрӕзты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерасса. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультет куы байгом, уӕдӕй рацыдис дыууын иу аз. Уӕдӕй абонмӕ факультет рауагъта бирӕ квалификацигонд специалистты. Уыдонӕн сӕ фылдӕр намысджынӕй кусынц массон информацийы фӕрӕзты. Абон факультеты студенттӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр хорз сахуыр кӕнынӕн. Ӕрӕджы сын бакодтой студи, кӕцы ифтонг ӕрцыд нырыккон сӕрмагонд ифтонгадӕй. Ам фидӕны журналисттӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ фыссынц уацтӕ, стӕй ӕндӕр ӕрмӕджытӕ студентон газетӕн, кӕцы уадзынц сӕхӕдӕг. Тележурналисттӕ та архайынц университеты сӕрмагонд алӕвӕрдыл, кӕцыйы фӕлгӕтты дзурынц университеты ӕрвылбонон цардыл, сӕрмагонд нысан кӕмӕн ис, ахӕм мадзӕлттыл. Фӕлдыстадон тӕфаг кӕй уды ис, фыссын кӕй фӕнды, йӕ къух кӕмӕн тындзы, мӕнӕ исты ныффыссон, зӕгъгӕ, уый хъуамӕ хъуыды кӕна. Тынг цымыдисаг куыст у журналисты куыст. Бирӕ адӕмтимӕ ӕмбӕлдзысты, бирӕ хъуыддӕгты мидӕг афтӕ хабӕрттӕ мидӕгӕй сӕ ӕцӕгдзинадӕй зондзысты. Стӕй сӕхӕдӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дуне фенын дӕр сын фылдӕр фадӕттӕ уыдзӕн. Факультеты рауагъдонтӕй бирӕтӕ ӕнтыстджынӕй кусынц нӕ паддзахадон телерадиокомпанийы ӕмӕ нӕ ӕмбӕстӕгтимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ бӕстӕ ӕмӕ дунейы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Журналистикӕйы факультеты кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕн сӕ фылдӕр сты информацион фӕрӕзты кусджытӕ. Уыдон рӕдауӕй амонынц студенттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ. Мах архайӕм, цӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр тырной ӕмӕ бӕллой ацы уӕрӕх дунейы канд Хуссар Ирыстон нӕ, фӕлӕ ахӕм зонддзинӕдтӕ хъуамӕ райсой, цӕмӕй кӕдӕмфӕнды куы ацӕуой, уӕддӕр сбӕззой ӕмӕ рафидауой ӕмӕ зӕгъой, уӕртӕ Хуссар Ирыстоны университеты ахӕм хорз специалисттӕ цӕттӕ кӕнынц. Информаци кӕмӕ ис, дуне дӕр уый къухы ис. Уый у Хъодалаты Хансиаты уарзондӕр цитатӕ. Ӕмӕ раст у, абон информацион тыгъдады цӕуы карз тох, ӕмӕ уый домы стыр профессионалон ахаст. Ныр бирӕ азты дӕргъы Хъодалаты Хансиат амоны журналистикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ студенттӕн. Журналист ӕмӕ журналистикӕ хонынц цыппӕрӕм хицауад ӕмӕ уый дӕр раст у. Рӕстдзинад цӕрыны ныфс кӕй нал вӕййы, уый дӕр йӕ проблемӕимӕ хъастимӕ ӕрбацӕуы махмӕ. Журналист Хуссар Ирыстоны канд информацихӕссӕг нӕу, фӕлӕ ма у бартӕ хъахъхъӕнӕг дӕр, кӕд ӕмӕ йӕхимӕ ахӕм профессионалон бӕрндзинад исы, уӕд. Профессионалист дӕр ӕмӕ стӕй проблемӕтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсын студентты ахуыр кӕнынц ам, журналистикӕйы факультеты. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Сӕрды ӕрбалӕудимӕ улӕфӕн бынӕтты фӕфылдӕр вӕййынц броны обаутӕ. Не мбӕстӕгтӕй алкӕйдӕр фӕфӕнды ӕнтӕф бонты сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитын ӕмӕ ӕрдзы алӕмӕттаг бынӕттӕй спайда кӕнын, фӕлӕ сӕ фӕстӕ бафснайыныл алчи нӕ ахъуыды кӕны. Абон нӕ исӕн къорд азылд ахӕм бынӕттыл ӕмӕ сарӕзта хатдзӕгтӕ. Налфамбылай ӕрдз бахъахъхъӕныны хъуыддаг у не мбӕстӕгтӕй алкӕй хӕс дӕр. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ауда налфамбылай срӕсугъд кӕныныл, ӕмӕ уый тыххӕй та бирӕ ницы хъӕуы саразын. Ӕрмӕстдӕр махал ма чъизи кӕн ӕмӕ фыдаудӕн кӕн, ӕрдз нын цы хъӕздыгдзинӕдтӕ радта, уыдонӕн. Бафснай дӕ бырон дӕ фӕстӕ, фӕлӕ хъыгагӕн адӕмӕй бирӕтӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Чъизи цард чи сахуыр ис, уыдон та хъӕуы ӕфхӕрын. Уый хыгъд нӕ горӕт цӕрӕн коммуналон службӕтӕ сӕ хъус дарынц, горӕты уынгты сыгъдӕгдзинадмӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ адӕм фылдӕр цы уынгты змӕлынц, уым ӕвӕрд ис бырон ӕмбырдгӕнӕн асыччытӕ. Ӕрбалӕууыд сӕрд ӕмӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ ацы хъарм бонты улӕфынмӕ цӕуынц ӕрдзы хъӕбысмӕ. Уыдон сӕ рӕстӕг хорз ӕрвитой, уый ныхмӕ ничи у. Фӕлӕ зонӕм, сӕ фылдӕр та сӕ фӕстӕ кӕй уадздзысты быронты обаутӕ. Абон нӕ исӕн къордимӕ азылдыстӕм, адӕм фылдӕр кӕдӕм фӕцӕуынц, уыцы бынӕттӕм ӕмӕ федтам, нырма уым сыгъдӕг кӕй у. Геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны фӕдыл комитеты нын куыд загътой, афтӕмӕй уыдон нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ хъус дардзысты нал фӕмбӕлой сыгъдӕгдзинадмӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ис дыууын егеры ӕмӕ уыдон сӕ хъус дарынц куыд сырдты бахъахъхъӕнынмӕ, афтӕ сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр. В основном махӕн егертӕ кусынц ӕрдзы хъахъхъӕнӕн фарстайы донбылгӕрӕттӕ бӕрӕг кӕнынц, кӕм и мусор, кӕм калд вӕййы ӕмӕ йӕ ӕфснайынц сӕхуыдтӕг дӕр, стӕй нӕ комитеты кусджытӕ сӕм байдауынц, предписанитӕ ныффыссынц, кӕм вӕййы нарушенитӕ, уӕд сӕ уыцы ран сдзӕбӕх кӕнынц, байдауынц, срастӕ кӕнынц сӕхуыдтӕг дӕр. Ма ноджы составляют, цӕмӕй сӕ исправлять кӕной. Горӕты алыварс сӕхуыдтӕг ӕвӕнут строительный мусор калынц, стӕй бытовой отходтӕ. Мӕ горӕты администраци дӕр кусы, уыцы ӕфснайынц желательно ма адӕм сӕхуыдтӕг ма бырон кӕной. Мӕ ӕмӕ дӕр ницы ахсджиагдӕр. Мах хайджын стӕм ӕрдзы диссаджы хъӕздыгдзинӕдтӕй, сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ донӕй, ӕмӕ хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм уыдоны, куыд сыгъдӕг ӕмӕ сӕ ӕфснайдӕй райстам нӕ фыдӕлтӕй, афтӕ сӕ хъуамӕ адӕттӕм нӕ кӕстӕр сомбоны фӕлтӕрмӕ. Гӕззаты Еленӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Нӕ алфӕмблай рӕсугъддзинад нӕхицӕй аразгӕ дӕр у, фӕлӕ, хъыгагӕн, алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны. Уымӕн та ӕвдисӕн нӕ горӕты хицӕн районты горӕты администрацийы коммуналон службӕты архайд. Ацы хатт та уыдон ӕрӕвнӕлдтой Мӕскуыйы микрорайоны кӕрдӕг кӕрдынмӕ. Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой горӕты хицӕн уӕнгтыл хӕрзарӕзтадон куыстытӕм. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз кӕртытӕ ӕмӕ газонтыл ӕркарстой кӕрдӕг ӕмӕ сӕ ӕркодтой фӕткмӕ. Знон та ацы куыст ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой Мӕскуыйаг микрорайоны. Кусӕм, кӕрдӕм горӕт сыгъдӕг кӕнӕм, къадатӕ тынг дарын байдайынц. Кӕрдӕм ма та 45 боны фӕстӕ сгӕпп кӕны кӕрдӕг фӕстӕмӕ та нӕуӕгӕй кӕрдӕм. Абон дыккаг бон кӕрдӕм. Мӕ хъама табунмӕ, цыппар бонмӕ иу дӕр фӕуӕм. Кӕд пъагода бауазат, проблемӕтӕ ничи ис нӕм алцыдӕр. Коммуналон службӕйы кусджытӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕмбӕлон ӕгъдауӕй, фӕлӕ та нӕ фӕнды радон хатт банысан кӕнын цӕрджыты ӕнӕмӕты ахаст нал фӕмбылай сыгъдӕгдзинадмӕ. Цӕвиттонӕн зӕгъдзыстӕм Мӕскуыйаг микрорайоны хӕдзӕртты алыварс территоритӕ кӕрдӕгӕй нал зынынц, схӕмпӕл сты, фӕлӕ цӕрджытӕ сӕхи нӕ тыхсын кӕнынц сӕ территоритӕ бафснайыныл. Афтӕмӕй та фыццаджыдӕр уыдон хъуамӕ архайой сӕ хӕдзӕртты фарсмӕ бафснайыныл. Уыдон фенхъӕлмӕ кӕсынц, горӕты службӕтӕ сӕм кӕд ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сын сӕ бӕсты кӕд бафснайдзысты, уымӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Ирыстоны уӕззау хабӕрттӕ дунеон ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнын. Ахӕм уыд йӕ сӕйраг нысан сайт Алания Информы сырӕзтӕн. 10 азы размӕ ацы сайты руаджы дунейы ӕхсӕнад фехъуыста раст ӕмӕ оперативон информаци. Не мбӕстӕгтӕй ӕндӕр бӕстӕты чи цӕры, уыдонӕн дӕр ныр фадат ис ахӕм информацион фӕрӕзты руаджы нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ рӕстӕгыл базонынӕн. Сайты юбилейы цытӕн йӕ коллегӕтӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ног хабӕрттӕ, аналитикон уацтӕ, дайджест ӕмӕ ӕндӕр хорз хабӕрттӕ ис фенӕн сайт Алания-Информ-ы. 10 азы дӕргъы уый бирӕ хатты раивта йӕ хуызтӕ, аивта йӕ дизайн ӕмӕ тематикӕ дӕр. 2006-ӕм азы ацы сайт арӕзт куы ӕрцыд, уӕд уый уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ нӕ бахъуыд Хуссар Ирыстоны цы уӕззау хабӕрттӕ цӕуы, уыдон дунеон ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнын. Уӕд хицауады барамындмӕ гӕсгӕ нӕ телеуынынады фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд сайт, Ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ацы хабар айхъуыст дунейыл. Нӕ республикӕйы цы цаутӕ цыд, уыдонӕй цымыдис кодтой ӕрмӕст нӕ цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма уымӕн ӕддейӕ чи уыд, уыдон дӕр. Абон ӕрвылбон дӕр сайтмӕ бахизы 3000 адӕймаджы бӕрц. Алания Информы адӕмӕн сӕ бон у раст ӕмӕ оперативон информаци фенын. Прошел как информационное агентство «Алания». И получилось так, что мы как-то его переименовали сами, а по бумагам уже не успели переименовать. И на самом деле вот то переименование, которое сейчас случилось, мы возвратились обратно к исконному названию. И очень интересный момент, все возвращается. Вот. И вот в то время, в 2006 году, была необходимость активизации информационных потоков, потому что нас со всех сторон давили. И мы начали очень активные действия проводить и по контрударам по грузинской стороне. Мы нащупывали их слабые места. Потом к тому времени появился еще сайт геноцида осетинского народа. И вот это все вкупе фактически после появления сайта геноцида осетинского народа грузинская сторона больше никогда больше не заикнулась о том, что не было геноцида. 2000 азы онг та куыст цыдис, цӕмӕй ӕппӕт дуне базона Ирыстоны цӕуӕг хабӕрттӕ Гуырдзыстоны агресси ӕмӕ ирон адӕмы геноциды тыххӕй. Августы цауты фӕстӕ сайтыл цы ӕрмӕджытӕ ис, уыдон фыццаджыдӕр баст сты нӕ республикӕйы райрӕзт ӕмӕ сӕндидзын кӕныны фарстытимӕ. Спала необходимость во внешней политически активной внешнеполитической ситуации, потому что уже было признание, уже определенная защита. И мы акцентировали внимание уже на внутренних проблемах, внутренних вопросах. Многие это знают, и по строительству были вопросы по некоторым министрам. И самое главное, мы сейчас акцент делаем после восьмого года, это на духовном этот возрождении, потому что нация без культуры, без языка и без духовности не может развиваться. Сайтыл адӕмӕн сӕ бон у ӕрмӕст ӕрмӕг бакӕсын нӕ, фӕлӕ ма уыимӕ комментаритӕ саразын дӕр. Арӕх дзы вӕййы серьезон дискусситӕ дӕр, ӕмӕ уый фӕрцы иу кӕнӕ иннӕ проблемӕ скъуыддзаг дӕр ӕрцӕуы. Вот это сохранение стабильности. Это все приходит с опытом. Один негативный опыт у меня был в 2011 году, после этого сделал выводы. И сейчас мы предоставляем для всех сил площадку для обсуждения. И чтобы не было какой-то предвзятости, мы объявили, что мы никому не отказываем, но информационное агентство всегда зарабатывает это реклама и размещение материалов. Таким образом, политические партии, которые поняли, которым необходим наша площадка, те оплачивают и размещают. Никаких проблем в этом нету. Таким образом, баланс сохраняется. Каждый высказывает свою точку зрения. Кӕд ӕмӕ официалонӕй сайт паддзахадон нал у, уӕддӕр уымӕй йӕ нысаниуӕг ӕмӕ ахадындзинад нӕ фӕныллӕгдӕр, ӕмӕ ныртӕккӕ Оснеты тыгъдады Алания-Информ ис ӕртыккаг бынатыл. На нем всегда можно найти объективное мнение, всегда очень интересные материалы, всегда приятно посещать. Пользуясь случаем, хочу поздравить основателя сайта и вообще всех наших граждан, которые посещают, ценят. Даже на данный момент Открыта страница. Страница открыта. Сайт Алания Информ мы заходим каждый день, так как там бывает в основном очень актуальная информация, интересная. И еще и возможность того, что можно давать комментарии. Цӕмӕй ацы сайтыл цы информаци ис, уый цымыдисон ӕмӕ алыварсон дӕр уа, уый тыххӕй йӕ хицау Бететы Юри сиды журналисты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕммӕ, цӕмӕй йӕм ӕрбацӕуой кусынмӕ. Уымӕн йӕ фӕнд у цадӕггай кусджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Алания-Информ-ӕн ис йӕхи уӕрӕх аудитори. Сайты фӕрцы уыдон бӕстонӕй базонгӕ вӕййынц нӕ республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг электронон информацион фӕрӕзтӕ хъуамӕ уӕрӕхдӕр кӕна ӕмӕ цӕуа размӕ. Плитьяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.